Hola familia de YouTube, hoy les traigo cómo organizar una balinera en su ventilador. Vean lo que bonito se ve, mire qué bonito y qué bueno se ve. Si usted es técnico, se va a dar de una cuenta de una vez que ese es un trabajo elegante. Aquí lo estoy desarmando, ya lo armé, ya lo había armado, ahora lo estoy desarmando para que ustedes se den de cuenta cómo lo van a hacer para que le quede así. ¿Ok? Así no, mejor todavía. Aquí tenemos para que vean la balinera 608Z. Ese es el número de balinera, ya que muchas veces en los videos anteriores me preguntan qué número de balinera es. Ahí se los estoy mostrando en el video, porque a veces no ven el audio. Entonces ven el video pero no le ponen audio. Aquí están viendo, este es un pedacito de cable, ¿ok? Pedacito de cable grueso, y esta es la parte de abajo de una botella de Coca-Cola, que es la que sella la tapa, con la que presiona la tapa. Esa partecita de abajo fue la que le saqué a la botella. ¿Ok? Ya que todas las botellas de Coca-Cola, de refresco, de gaseosa las traen, ¿ok? Bueno, entonces aquí también veanlo. Eso entra completico, exacto en ese ventilador, por la parte de arriba, exacto. No les queda ni para adelante, ni para atrás, ni moviendo, no queda exacto. Así que a ustedes no van a tener que cuadrar la balinera, ni buscar para ningún lado. Eso les va a quedar pero bonito. Van a meter el pedacito, ¿verdad? De cable, que lo van a picar al gruesor de la balinera, ¿sabe? Al anchor de la balinera, para que no les quede sobrando. Y lo van a meter, vean, muy facilito en la tapa. Ahí lo van a meter. Dentro de la base de la tapa ahí está, mírenlo. Vean cómo se ve, como si fuera una empacadura, ¿ok? Y ahí van a meter la balinera o el rodamiento, o como le digan ustedes en su país. Vea, aquí está, vea, cuadradito ya. ¿Qué vamos a hacer para que no se salga? Por supuesto que tenemos que mejorar el video. Le vamos a tener pegamento instantáneo, pega loca, pega azul, pega líquida, pegamento líquido, como le digan ustedes. Aquí está, miren, lo vamos a echar suficiente. Vean el video completo para que les quede bien. Advertencia, ¿no? Vean el video completo y pónganle audio para que se den de cuenta, porque los videos lo ven 2 minutos, 3 minutos, y después le dicen a uno por qué no me quedó bien. Entonces aquí están, véanlo completico, vean el video para que les quede bien. Es un consejo que doy, ¿no? Ya que muchas veces, o la mayoría de veces, no vemos, empezamos un video y no lo vemos completo, y un video cortitico. Entonces después nos dicen que nos queda bien, que cómo hacemos, por qué no, qué número era. Aquí está, miren, estamos echándole pegamento bastante, sin miedo al éxito, ok, sin miseria. Y ahora le vamos a tirar bicarbonato de sodio, ok, bicarbonato, el que le echan a las tortas, el que le echan a las piezas. Ese bicarbonato con ese pegamento pega muy bueno. Entonces le vamos a echar, no cantidad, pero sí un poquito más o menos, para que el pegamento se haga como un plástico, como una piedra, y no deje que ahí es el espacio pequeño que quedó entre entre el cable. Ahí le van a tirar pegamento, ok, y le van a tirar bicarbonato completo a todo. No hace falta que le echen mucho, pero sí una cantidad como para que no se ruede el cable, o no se ruede lo de la tapa de refresco, ok, de gaseosa. Aquí tenemos, le vamos a echar por todos lados, así como ustedes ven, blanquito, que debe quedar todo blanquito, ¿sí? Así, ok, que después mírenlo como está quedando de bonito, ok, y de bueno y de seguro. Ese video, si ustedes quieren trabajar ventiladores con balinera, eso sí, una sola balinera, le vamos a montar solamente la balinera de adelante, no le monten la de atrás. Les voy a decir por qué. Porque queda sonando duro, queda un silbido todo el tiempo, y eso molesta en la noche para dormir, y las personas que reparan eso o mandan a reparar se quejan porque queda con mucho ruido, queda con mucha más velocidad, pero queda con ruido. Entonces si le dejan el buje de atrás, si quiere se lo cambian, se lo ponen nuevo, echan el eje. Lo más lógico es que si usted cambian el buje, imagínense, ustedes cambian el buje nuevo, echan el eje un poquito para atrás, que quede un poquito más atrás en la caja, para que no quede donde está desgastado, para que no quede donde el eje se está desgastado, ¿verdad que sí? Y le meten esa balinera, téngalo por seguro que eso es trabajo para rato largo. Estamos hablando para años, ¿ok? Así que van a decir, ¿quién me arregló este ventilador? CX persona, porque lo arregló bien, mire, ahí está, mire cómo se ve. Eso queda es exacto, no tienen que mirar para adelante ni para atrás. Ustedes tiran la balinera que pegue abajo al fondo, y eso es todo. Ahí tienen que dejarlo secar. Mientras que seca,
Hay que dejarlo secar por lo menos 7 minutos. Vamos a probar el eje. Sí, vamos a probar el eje ahora, ya que ya secó. ¿A qué altura le vamos a poner el eje? Recuerden que el eje tiene, aquí mire eso, el eje deben de lijarlo para que nuestra balinera cuando gire entre suave, ¿sí? Porque si no lo lijan primero, cuando metan la balinera ahí, se les va a trancar y no va a poder girar, no van a poder moverlo y entonces lo van a arrancar. Entonces o lo prueban con la balinera antes de montarla o con otra balinera ya usada. Aquí estoy midiendo el sitio donde debe quedar. Aquí ve, aquí va la tapa, ¿sí? Y va la bobina. Tenemos que medir más o menos cuál es la distancia que queda de la tapa a la bobina. Entonces, el enducido, ya les muestro ya. Esto es para que ustedes lo quede bien, bien. Ya lo van a tirar que un poquito más adentro. Ahí que se vea ahí entre los dos, ¿sí? Que medio se vea. Ahí exactamente. Ahí debe quedar el enducido. Entonces ahora lo vamos a rayar. El enducido lo vamos a rayar. Lo pueden rayar con un cuchillo que corte, con un pedacito de cegueta, con una lima. ¿Para qué? Para que la balinera no pase hacia abajo. Que al usted rayarlo, mira, ahí está otra balinera vieja. No pasa, ¿ve? ¿Por qué? Porque quedó rayado. De todas maneras, yo le monté el plástico que trae original. Para cualquier cosa, si se pasa, no se vaya a dañar, ¿ok? Aquí tienen, vea. Ese trabajo le va a quedar a usted garantizado al 100%. Les pido a ustedes, ¿verdad? De cariño que se suscriban, que nos den like, que nos acompañen. Estos videos los hacemos nosotros con mucho cariño para ustedes, ¿ok? Y el regalito que pedimos, todo lo que pedimos de recompensa es simplemente un like, una observación, si saben de otra forma mejor, si les pareció bien el trabajo, si tienen alguna sugerencia, háganlo. Háganlo saber, suscríbanse, denos like para que así vean nuestros próximos videos. ¿Ok? Nosotros tenemos ese video, es una bobina que reparé ahorita. Esa la acabo de reparar así. Si ustedes quieren, en el video siguiente estará la bobina como la reparé, ¿ok? Saqué todos los cables, la pelé completa y empecé cable por cable. Aquí tenemos, véanlo, completo. Y aquí vamos a, ¿ahora qué? Ya armarlo para que el video no quede tan largo, ¿ok? Y vamos a probarlo. Vean, ahí está la tapita atrás. ¿Sí ven la tapita atrás? La tapita blanca, ahí está la tapita blanca. Y aquí está el motor ya girando.